Le lièvre et le crocodile. Conte du Cambodge. Il était une fois un lièvre. Un lièvre qui voyageait et étant arrivé au bord d'un étang très vaste et ne sachant comment le traverser, s'était assis tranquillement et attendit paresseusement qu'il se présentât une occasion favorable pour gagner l'autre bord. Comme il était là, regardant la surface de l'étang, il aperçut un crocodile qui nageait doucement le nez hors de l'eau. Très calme, très sage, il lui dit: Hé, frère crocodile, approchez-vous donc de la rive et venez ici que je vous parle un peu. Le crocodile, s'entendant appeler, regarda autour de lui, vit le lièvre et s'approcha de la rive. Ami lièvre, parlez-moi, puisque vous avez quelque chose à me dire. Parlez, je vous écoute, avec les deux trous de mes ouïes. Le lièvre, prenant un air compatissant, lui demanda: Mon ami, mon malheureux ami, depuis combien de temps êtes-vous affecté de ces furoncles tendres ou durs que j'aperçois sur votre peau? Le crocodile, un peu surpris mais déjà inquiet, lui répondit: Ami lièvre, ces furoncles sont durs, très durs. Je les ai sur ma peau depuis ma naissance. Le lièvre, prenant un air encore plus compatissant, lui dit d'une voix doucereuse: Oh, mon malheureux ami, comme vous devez souffrir. Mon ami lièvre, je ne souffre point. Vous ne souffrez point dans votre corps, mais vous devez souffrir dans votre vanité, car, ô mon bon ami crocodile, vous n'êtes pas beau. Non, je ne suis pas beau. Je le vois maintenant que je considère votre beau pelage. Si joli, si soyeux. Mais je vous avouerai que jusqu'alors, je ne m'étais pas aperçu que j'étais laid. Malheureux crocodile, qui devait être beau, doux de sa peau, luisant et joli. Je pourrais être joli. Oui, Que faut-il faire? Oh, mon ami! écoutez, je connais une plante qui fait des merveilles. Il suffirait pour vous rendre aussi joli que moi, que je vous frotte le dos et les membres, la face, la tête avec cette plante, pour que tous ces furoncles durs disparaissent. Ayez compassion de moi. Malheureusement, cette plante merveilleuse ne pousse pas sur cette rive de l'étang que voici, mais sur la rive opposée. Le crocodile s'avança, accosta la rive et dit: Je puis vous porter de l'autre côté de l'eau, si ce petit voyage ne vous dérange pas trop. Je vous serai très reconnaissant de ce que vous aurez fait pour moi. D'ailleurs, je vous rapporterai ici. et il sauta sur la tête du crocodile, s'y installa très convenablement, prit ses grandes aises et le crocodile se mit à nager. Doucement, sagement, si convenablement que le lièvre, s'il n'eût vu s'éloigner de lui la rive qu'il avait quittée et se rapprocher la rive où il voulait aller, aurait cru qu'il était immobile. Lorsqu'il eut atteint l'autre rive, il sauta à terre et, se retournant vers le crocodile, lui dit: Mon ami, les furoncles durs qu'on tient de ses aïeux sont inguérissables. On les garde toute sa vie et on crève les ayant encore. Merci, pauvre sot. Merci tout de même de m'avoir fait passer l'eau. Le crocodile était furieux. Il sortit de l'eau pour ronger sa colère, regarda les traces que le lièvre avait laissées sur le bord de l'étang et resta là pendant plus d'une heure. Quand il fut las de nager, il se tourna vers l'étang et s'endormit. Le lièvre, que sa grande colère avait amusé et qui n'était pas loin, le voyant immobile comme s'il était un morceau de bois ou s'il était mort, puis il se mit à sauter sur le dos du crocodile, sur sa tête et jusque dans sa gueule lorsque le saurien l'ouvrait. Voyant son ennemi, celui-ci continuait de faire le crocodile mort, et lorsque le lièvre fut entré dans sa gueule, il la ferma d'un grand coup en disant: Maintenant, mon ami, tu vas voir ce que tu vas devenir. Le lièvre, dans cette situation périlleuse, ne perdit pas sa présence d'esprit, et il cria: Bonne affaire, ô mon ami. Je vais te dévorer les entrailles et mes canines, qui sont très aiguës, vont te hacher si menu que ce soir il ne restera plus rien. Le crocodile fut terrifié. Il ouvrit la gueule et dit: Faites-moi grâce, ami lièvre, et allez-vous-en de ma bouche. Le lièvre, sautant de la gueule du crocodile, lui dit: Imbécile! Idiot!
Et il s'en alla joyeusement raconter de village en village comment il s'était moqué de ce terrible et méchant animal qu'est le crocodile.